Anyinimba bako ale pumana ka dese faida tikale la bale nyagar la korobo dongila na mafini ko tasa osiki kaka danga den finu ke jila meshi be fa ko bako ko aso klegan fa kini tike ka suko be kala ki sigi ka du danga den ko welela ini mbola sa pantolan dona wane meshi dona wane ti ni mboni ndowla wa la ilaha illallah ngamal matukapma shukola tenen kapma kule shudo ko bodi ni meshi billahi kube shuko de shuko be bodi ni golo de wulila uli malmatum wolo ko ku ka shuko ku ka jibo shuka ka fini do ani meshi bela ku ka tizabani ya meleke oma billahi ka be wuli te kiyama deni to hadi abe mizigi la mela ko fabi se nkorta a kule kanye kele kinyeshi bama kay meshi bon kuna melekel mautu be nko billahi bako ka tan garanti ale ko ka suma ale ko bla ko ma ina takata shudo ay mi nyini bia o so ne ba ala me wele tensa o te fly o te fo sabai seli bali ko wallahi ala ti mashika seli mine ka meshi tu kuna ka shoni tu shoni na ka nyeshi tu nyeshi la ye fendo fariere ka minta doyi billahi ala ko dololam fune ngeni do fatwa fata ka tada mo ku kono ka shukula wili wallahi shukola ko kale fini bon meleke nyele pokos ajile komi tubabu a pleni a chekin nga wallahi le jita yo mi kabe jikaka a commencer à kake chocolat yi a boire chocolat la kana fi ka seka dali ke komi charbon ale boire kabeta fa wele ko ina ide na je den kumbe munke jiye kono ale tara so fa joli mi sigarti mina kale ko la hawla la quwwata illa billah ene banti nyumanke wa ni sara jimi na mini kadi na jigini kadigi billahi ala mautami ani dugu jarabe mi kini min duni me gela mo be kini du ka zame du ka sogodu ka klati ko fo ebe meleke bolo ibi la bayorola ante ala nyini te sawa he ante ginyeto ete wa kale ko ke dembe bolo la niye mfanye sigarti mina mfanye denke betasuma kono ki denku memi ka ko ene fane dente seli bali ko billahi la ibeketa woda to ni duna mo ko kono musodo mana dombi dugu je tu gongo la madali ne soro uti seli aba shike sela meshi mbe kuna seli mamine shoni mbe teke na seli mamine nyashi ni mbe nyashi la teke ma amamine billahi adoka seli ala te swala neba wele darima sakoi wele darima tubi kaseki alama tabatan nasuha miri ikatasi ikadoko jiefue ale kwa ina ukashuta netseka ni shungo shukira komi fima billahi jeni blene ndale jeni yele manadi kake gongo fi selibali afi wa meshi dona kaselite mine ala jesa bamako yana musomani do jigina jikono billahi la miniti do asude fogona akungolo kya komi saka kungolo jeni hali bukele ntala meshi tarami ala te meshi fesa bamako musoko kute da Mexico koti segi Mexico kai doni ken tutula ko be musoro sirikonye ashionwo atorsa du abe haramui ikulo ken nati simple ça ala ti seka foko wi ko jonka fo non jamais ki be kele ni taflala ate alata sallallahu alaihi wasallam ka suna bainta suna mo munu bi ku ya ndege ka leli do ka disa do ka haramu do de billahi ni saraka to ala ti yafima anga laje anga tubi tubatan nasuha gongo bo amba ukungolola ngoma matudo kone ma ko mami billahi ala ni shuoshu sara ko ngata shuko ni meshi ba kunna ni ba kasangi ka daka mu ko man tafoni akale bandigi takabe shuku foni ko ane bandigi minale bolo shu ako bandigi ale bandigi blaka kalata kwaye kalamine ako ni nyafoni ba do wallahi ala tenantoyi ngom so dia wele ka bo fokai ayam sodo wala ko tafo mami ko ma be ka dine la sebi billahi ala ko ne ma ko mami afara wajulu kan ika jon waju ni te cinema yede ni te ce sont des histoires yede musodi nana fa musodi fatwa yana le teru kana ma bi duko ala la abulla ka be meshi bodi kuna billahi la sade bora deni kumolola ka bakin ka pake shuye ka fara den ka yu fla de jananja ke damandala ula da keli
ko sabu ayo mo ta do sadis na ka boku lola ka bakin ka ba faradin ka yu be ko kuje kuje na jake ka tudi alama subhana ma te sala ka kele ko sa mali ala dimine do ngo de do sugu ba kono akini billaha malote du ba makobi ibado ne ka sugu na ne do na sugu ba kono do ne na ne be banadi au ka le jum so ni chew afoi ma jugu fo chaba ko mu bolo be wali muso kungolo la ka juga be ka jumu fa jumu ka idisi be wali che disi la ko kaleninda e disi ba disi la ko meshi ku monte la ilaha illallah jiawuli la koy jiawuli la de ene ba watubi madatu ku de bonda dayle lendo bonda sanuma wallahi ni mami saraki to meshi la ko nani be ala ko kiye ibe sa ala ka diminka ibe sa ala dimine du ko wate je ma foila aflana ibe saka so ite tauhidi dunke ye asabana wallahi ite ala kanu so fokati isa ananina iti seka ala batu ifanga be bay dawla be bay daraja be ba parce que femi bi kuna mandi alay akana ninjate ko histoire koy neba awma ala ka jon nebe nyero kuma ayo diumbwala ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara kawirakum kisitasma mana ko demaya Allah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi dem sotigi abe muna dem kuna ibalole masta atechela la fabe kaso kone sema kala edumbe dumini dama ala biti nyini ngakoy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi ni biye meshi fana bla ibonya nembe sala be jaima ni meshi bla ibe sani tauhidi ni meshi tuwe ka shoni ni nyeshi tuwe ki jikike ala ka bato wallahi be ala kanu soro ananina mashallah tabarakallah ibsika ala bato watu bi madatu ku koy mamunu ba jumuna ka yafa chama nyini ala fe Allah subhanahu wa ta'ala ay leidu chama tawwi ay yafa luma ayu bonya ayu kanu akeru fe wallahi subhanahu wa ta'ala ni tubi akasegi ko ala bi kanu وسعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات أرضها والسماوات والأرض عدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والعازمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسكم ذكروا الله واستغفروه لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسرع على ما فعلوا وهم ay subhanallah be haketo hay nya dursinga be foti doni bala be ya famani yorala wahum